As you've already been told, my name is Finn. もう私の名前は立部さんが紹介してくださいましたね。フィンです。And my name is Annette. 私はアネッテです。And we are looking forward to spend 2 days together with you. 皆さんと2日間を共に過ごすのを楽しみにしています。Actually, we don't know much about you and your country. 実は私たちは日本のことについてあまりよく知りません。Maybe you expect us to teach you. もしかしたら皆さんは私たちが何かを教えてくれるんじゃないかと思ってるんじゃないでしょうか。By telling, and you would only be listening. 例えばね、私たちが何か話をベラベラとして皆さんは聞いているだけっていうようなスタイルを想像していらっしゃるかもしれません。But we have decided to teach you by making a lot of exercises we use when we work with Icdp. だけど私たちは皆さんと一緒にたくさんのエクササイズをすることによってね、この2日間を過ごしていきたいと思ってます。実はそれが Icdp のやり方なんです。So we hope you are prepared for making a lot of discussions together. なので皆さんも一緒に話し合いをする心の準備をしておいてください。And share all your experience of being working with other humans. なので他の人たちとどういうふうに自分が過ごしてきたのかっていう経験をねシェアしていっていただきたいと思います。And Icdp is not something you can read and then practice. You have to learn by practicing. Icdp っていうのはまず何か文章を読んで、それからやっていくっていうものではないんですね。やりながら覚えていくものなんです。Icdp may never become a technique, but a way to live and to practice. And be. で、Icdp っていうのは何か習得すべきテクニックっていうよりは実際に実践していくもの、それから実際にそうあるっていうそのためのものなんですね。As you might know, we are from a little country 私た called ちは Denmark. デンマークという小さい国からやってきました。And we work with Icdp making courses and supervision, and we also use the humanity way of being when we do therapy. So in all our practice, we use the thoughts behind Icdp. で私たちの会社では Icdp のための仕事もしているんですけれども、その教育の仕方であるとか、あるいは、人としての在り方ですね、それを教えたりしていることもあります。それからセラピーの時にどういうふうにあるべきかということで、あらゆる仕事に Icdp の理念を生かしています。We educate teachers and pedagogues in kindergartens and social workers and psychologists all over Denmark. もうデンマーク中の学校の先生たち、それから小学校の先生たち、ソーシャルワーカーたちに教育を施しています。そういった仕事をしています。And like some schools and some kindergartens want all their staff to be educated in Icdp. で、あらゆる学校、保育園の先生たちが Icdp の教育を受けているんです。so we turn to the agenda. And now we have the first little exercise for you. では、まず最初のエクササイズに入っていきましょう。So we would like you to make 3 questions, which you hope that we will reflect on, and if you can write it in Japanese on the board up there, and if you are able to write it in English on the other board, and maybe you can help us translate if you write it in Japanese. Yeah, they start interviewing. Yes. And then when they have made their questions. Questions.
つ目に書かれていることですね。このセミナーで扱ってほしいこと、考えていってほしいことを3つの質問にしてください。それをね、2人でまた話し合って決めて、で3つ質問が決まったらボードに書いていってほしいんです。で英語書ける方はこちら側のボードに英語で書いてください。で日本語の方はあちら側のボードに日本語で書いてください。今度はですね、お互いに知らない人とペアになってこの3つの質問を2人で考えてください。So it's okay for us that you and and you can walk around. Maybe you want to take a walk outside. It's okay. We will give a sign when we want you to be back. ちょっとね、そうでないなという方はすぐに話し合ったらいいと思いますよ。15 minutes. お願いします。